Benvenguda dins aqueste podcast per Lo Diari. Venètz dins li colissas dau Carnavau Bearnés. Una entrevista 'mé Louise Granger-Baudouin, copresidenta de l'associacion organizatritz. Adiu, Louise. Adiu. Per lo monde que te coneis pas encara, presenta-te un pauc. Quau es Louise Granger-Baudouin? Qu'èi 26 ans e que soi donc copresidenta de l'associacion Carnaval Pantalonada qui organiza lo Carnaval Biarnés desempuish 40 ans, coma avem hestejat los 40 ans l'an passat. Atau, a costat d'açò que soi regenta en bilingüe. Es un bon resumit. E alòrs, per resumir encara quauquarren, ara una pichòta istòria d'aquela manifestacion annuala emblematica d'Aquitània. Pòs nos dire çò qu'es lo Carnavau Bearnés? Qu'ei complicat de resumir çò qu'ei lo Carnaval Biarnés, pr'amor pensi que cadun que hè carnaval dab las suas costumas e las suas faiçons, e qu'ei açò qui hè la sua particularitat. Mes tà har simple, lo Carnaval Biarnés qu'ei un eveniment, un hestau d'ivèrn. L'associacion qu'a 40 ans, n'ei pas la 40au edicion, pr'amor qu'i a avut duas edicions qui sautèn. Voilà, on lo monde s'arretròban, donc, aus alentorns de heurèr, heurèr-març, que depen, tà poder timponejar a la hèsta, tots amassa, e arcuélher, donc, lo noste principau personatge qu'ei Sent Pançard, qui pren las claus de la vila de Pau tà quauques dias, tà poder perméter aus poblats de Pau e alentorn de har la hèsta e de profieitar abans que Caresme n'arribe. Alòrs, lo Carnavau Bearnés, avant de bailejar l'associacion que l'organiza, te siás en companhia de ta copresidenta Estela Rosèra. De qué biais, de ton costat, t'engatjavies ja dins aquel eveniment avant de venir a la tèsta de tot aquò? Alors, jo, abans d'estar au CA, bon, dejà qu'èi hèit lo carnaval desempuish petitona, qu'èi ua fòto de jo on èi quauques mes desguisada au carnaval. Donc, qu'ei ua istòria qui data, totun. Qu'èi tostemps hèit carnaval dab la meva familha, donc qu'èra important tà jo quan èi avut l'atge, vam díser, d'anar balhar la man, qu'èi hèit benevòle pendent, sèi pas mei, dus o tres ans, a puish près, notaument a l'Estanquet e causas atau. E puish que sèm, dab ua amiga, que sèm interrogada sus l'evolucion deu carnaval biarnés per rapòrt a la gestion de las violéncias sexistas e sexuaus. E deu còp qu'avem apitat, dab, donc, ua amiga e d'autes amics en sostien, qu'avem apitat çò qu'avem aperat la Brigada Brioleta, qui ei ua brigada qui's passeja dens lo carnaval e qui ei aquiu tà har tot çò qui ei alavetz a la debuta prevencion e reduccion de tot çò qui concèrna las VSS, e puish, chic a chic, qu'ei vadut mei important dab monde mei qui a pres deu son temps tà ajudar sus açò. E donc, uei lo dia, qu'ei vertadièrament sus tot çò qui ei reduccion deus risques, que sian chepics a l'entorn de las VSS, mes tanben la dròga, l'alcoòl, pr'amor qu'èra important tà nosauts de, cèrt, poder har la timpona e profieitar d'un bon moment, mes en securitat e dab lo consentiment de tot lo monde. Atau. E donc, qu'èi hèit açò pendent dus ans e après que soi entrada au CA. E un còp au CA, qu'èi hèit dus ans au CA, puish que soi anada presidenta dab Estela. Atau. Joina presidenta, dins tot aquò, dins aquela idèia, fin final, de prene lo melhor de la tradicion, mai totjorn èstre dins l'evolucion favorabla, Tot a fait. Rapòrt a la societat e la consideracion di femnas, particularament. Ara, nos pòs racontar lis etapas de l'organizacion? Que ti son li preparatius de la tota debuta a la tota fin? Alavetz. Donc, nosauts que començam de preparar l'edicion en generau en agost, lo temps de poder har tot çò qu'i a de har e que n'i a. Nosauts qu'èm organizats en comission, donc ne hèm pas tots tot. Qu'ei a díser que jo, per exemple, la partida de programacion, ben, ne m'encargui pas briga. qu'ei ua comission dens la quau i a membres deu CA, mes tanben benevòles qui ne son pas au CA, qui balhan de lo temps tà trobar los artistes, programar causas qui son coerentas, har las fichas de rotas taus artistes, declarar los artistes, pagar los artistes, tot açò. Donc, qu'avem mantuas comissions, qu'avem la comission programacion, qu'avem la comission estanquets, qu'avem la comission, qu'ei important, qu'avem la comission deus talhèrs tà preparar la monaca qui serà cremada lo dissabte, mes tanben los gigants, los costumes, tot açò. Qu'avem la comission Carnavescòla, pr'amor qu'organizam tanben un carnaval taus escolars lo 5 de heurèr. L'an passat qu'avem arcuelhut 1900 mainats. Oh. Oui. Donc, i a tribalh sus açò tanben. Ben, pr'amor qu'ei important tà nosauts tanben de har transmission, qu'èra important. Donc, qui son los mainats? Enfin, bref, qu'i a plen de comissions, cadun que va sus las comissions qui l'interèssa. E après, dens las comissions qu'èm drin autonòmes, e nosauts au CA, que vam díser que, sèi pas quin díser, qu'èm au dessús, tà drin, per exemple, si la comission programacion qu'a besonh d'aver los oraris de l'estanquet, e ben que hèm passar las infòs e que's transferim las infòs atau. Voilà, per exemple, tau teatre, s'i a besonh de punts especiaus sus la logistica o qué, qu'ei nosauts au CA qui hèm lo ligam enter tot lo monde. Voilà l'organizacion. Donc, aquiu, la programacion qu'ei acabada, a pus près. En novembre de 2025, es acabada dejà? Quiò, si n'at hèm pas abans, qu'ei complicat d'aver lo monde qui volem, dejà. E puish nosauts qu'avem besonh, per exemple, qu'avem l'amassada tà calar tota la logistica dab la vila de Pau, qu'avem l'amassada la setmana qui vien. Donc, avem besonh d'aver dejà ua bona idèia de çò qui's va preparar e de çò qui's va passar. Ouais, tot açò que s'anticipa hèra. Donc, quiò, aquiu la programacion qu'ei quasi acabada. E aquiu qu'èm en trin de començar a har l'escritura deus tèxtes tà totas las partidas teatraus e de contunhar tota la partida logistica pura, qui ei importanta. D'acòrdi, m'estona pas tot aquò, per çò que es quand même un quauquarren grandaràs. Alors, me demande, ieu, per li comissions que son pro autonòmes, son de benevòus de l'associacion, de gents que son tanben de l'exterior. Es que i a de moments de temps d'acampada o de sensibilizacion au monde, a l'entorn de Pau e mé li ciutadans que sarián interessats per participar d'un biais o d'un autre? Coma fonciona sus aquò? Quiò, alavetz, l'associacion que fonciona unicament dab benevòles, qu'èm tots benevòles. Alavetz, après, plan segur, qu'avem un regissor generau, qu'avem causas atau qui pagam suu moment deu hestenau, deu hestau, perdon, mès tà preparar, qu'èm tots benevòles. E donc, après, tà trobar monde, ben, que com pertot, que's hè drin de boca a aurelha totun, mès que profieitam deus hialats sociaus, plan segur, tà poder har passar infòs. Per exemple, aquiu qu'avem avut hèra de monde qui a virat au nivèu de la comission deus talhèrs, qu'ei un pòste super important, pr'amor shens aquera comission, en hèit, n'avem pas nat de monac de cremar lo dissabte. Uf. Ouais. Donc, ei totun important. E ben, qu'avem hèit un aperet suus hialats sociaus e qu'avem hèit ua amassada, un encontre, qu'avem batalat tots amassa, qu'i a monde qui coneishèvam dejà e qui son dejà valents a Carnaval e qui vòlen balhar mei de temps, mès qu'i a tanben monde qui ne coneishem pas briga e qui an vist a passar lo mail o vist a passar l'infò suus hialats sociaus e qui vienen atau tà ns'encontrar, batalar e qui demoran en generau dab nosauts, tà balhar la man. A l'ora d'ara, avètz de benevòus reguliers o i a totjorn de monde que chanjan chasca annada? Coma se debana? Que cambia, qu'avem monde qui cambia, plan segur, pr'amor, ben, cadun qu'a la soa vita personau qui hè que a un moment dat n'ei pas tostemps evident de balhar la man, mès qu'avem tanben monde qu'arretrobam cada an. Jo qu'i a monde qui ne vedi pas, quasi pas jamei de l'annada, e que sabi que tà Carnaval que'us arretròbi pr'amor que van viéner tà balhar la man, sistematicament. Donc, non, non, qu'i a de tot. Francament, qu'i a de tot, mes qu'ei vertat que, en generau, lo monde qui vienen balhar la man, que demoran, pr'amor, ben, qu'ei un bon moment qui partatjam tots amassa. Donques, darrèr, qu'avem monde qui demora, qui parla a d'autas personas deu son entoratge tanben, e chic a chic, qu'èm numerós. Après, n'èm pas jamei pro numerós, eh? Qu'ei tostemps parièr. Tà un eveniment d'aquera talha, qui fonciona sonque dab benevòls, en hèit, qu'averem besonh de mei de monde, mes que se'n sortim. Donc, sustot, s'i a monde qui escotan lo podcast, qui'ns vòlen juntar tà balhar la man, qu'ei dab gran plaser qu'arcuelhem lo monde. D'acòrdi, lo messatge es passat. Alors, ieu que coneisse pas pro lo carnavau, que siáu de Provença, donc ai besonh de saupre un pauc mai coma se debana emé lo public. Es quauquarren ont lo monde pòu venir dins li passa-carrièras, participar au teatre, coma fonciona aquò, emé la relacion emé lo public e l'organizacion? En hèit, que depend de cada persona. Qu'avem monde qui vienen, n'ei pas briga negatiu qui n'at vau díser, mes n'èi pas nat mot mei, mes qui vienen tà consomar un espectacle, que n'avem, e qu'ei super. Après, qu'avem monde qui vienen pr'amor, ben, com jo, per exemple, que son acostumats a viéner e que vienen, que participen, ne son pas forçadament valents, mes que vienen participar, que beven un còp a l'estanquet, que jòguen, que canten, voilà, que dançan. Qu'i a monde qui participen au teatre, qu'ei ua auta comission, tanben, tà poder apitar totas las partidas teatraus. Après, ouais, que depend en hèit, que depend reaument deu monde que. D'acòrdi. E ben, escota, per acabar, nos fau dire qu'aquest eveniment es una institucion que rebat l'identitat bearnesa, vertadièrament. Adonc, de qué fau per realizar un bon carnavau bearnés? Alavetz, que pensi que cau, que's cau deishar portar. Voilà, que's cau deishar portar, que's cau deishar anar, pr'amor dilhèu que vam arretrobar dens situacions qui ne son pas forçadament las situacions qu'imaginàvem, mes, fin finau, que son sovent subèr moments qui partatjam dab monde qui coneishem o qui ne coneishem pas d'aulhors, mes pensi que cau viéner dab l'esperit ubèrt, tà poder víver la causa a 1000%, que, pr'amor que i a çò qui's passa, qu'ei, sèi pas lo mot en occitan, mes qu'ei un rouleau compresseur, carnaval, eh? Que comença e quan s'acaba lo dimenge, que s'arretrobam lo dimenge, qu'èm aquiu, mes dejà. Enfin, e ouais, pr'amor, mes que partatjam moments qui son super, enfin, qui son geniècs e qui son d'ua riquesa hòla. Que sia umanament, que sia tà la lenga, tà la cultura, enfin, donc, ei un moment genièc. Justament, parles de la lenga, pòs parlar un pauc de sa plaça dins lo carnavau? Plan segur qu'a ua plaça super importanta. Nosauts que hèm tots los aficatges que son en occitan, donc en gascon. Après, plan segur que hèm la traduccion taus qui n'an besonh, que i a remarcat açò qu'avem tot un monde qui, per exemple, vienen a l'estanquet tà comandar en occitan, que hè plaser, qu'ei agradiu. La lenga qu'ei tanben dens las cantas, qu'ensajam d'aver ua programacion en occitan, alavetz plan segur n'avem pas sonques gropes de produccion occitana sus la programacion, mes que n'avem un hèish e qu'ensajam de n'aver lo mei possible, que hè partit deus critèris que balham a la com programacion, dab lo hèit d'aver, donc, ua programacion occitana importanta e tanben de deishar la plaça a las hemnas quan ei possible, pr'amor qu'ei important tanben. Enfin, qu'ei pertot la lenga, quitament dens lo teatre qu'ei en lenga occitana. Alavetz aquiu que hè quauques annadas qu'avem l'escadença tau procès d'aver dus ecrans gigants tà poder perméter au public de véder quau que sia la sua plaça, e deu còp que podem hicar los sostítols en devath. Donc, lo monde, quitament si ne parlan pas, que pòden compréner, mes après, qu'ei talament un espectacle dens tots los sens que, quitament si ne comprenes pas tot per la lenga, que comprenes dejà un hèish de causas en espiar de com cau. Voilà. Donc, coma lo disiás tot ara, se fau laissar portar. Es aquò que permet de passar un bon carnavau. Que pensi qu'ei lo mei important. Après, la demora, que depend de cadun, los qui vòlen, que n'i a qui vòlen béver, pr'amor qu'ei lo moment de tot deishar partir, e ben, los qui vòlen qu'ac hèn, los qui ne vòlen pas n'ac hèn pas, los qui vòlen dançar que dançan, los qui ne vòlen pas n'ac hèn pas, e qu'ei atau qui fonciona lo mei plan, pensi. Un gramací, Louise, per lo partatge dis anecdòtas, de te responsas e de ton estrambòrd, subretot. Alòr, te disèm a benlèu. Adishatz.